لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. Handani, ngamdjo na ushukuriya Mwenyezi Mungu, uyatsoniha ntsinamu hata le tasila leo. Ngaromba Mungu yarihe ntsinamu hata riwasuli masihu. Djeli wasuli maha djana ndo motsi, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye ndjema za duniani na ndjema za akhira, insha Allah. Mwenyezi Mungu yahifadhwi yentsi, yahifadhwi emaislamu yontsi pia. Mwenyezi Mungu yadjaaliye yarinike unono na umri mle, insha Allah Taala, rasire zislamu zontsi pia, insha Allah Taala. Nende na ushukuriya Mwenyezi Mungu. Pvakatsasi rila ohijazi ridja, ngamdjo baha shinu, nimbushireni mwaha mwema wa kheri, ranyi, rezi hali zatru zontsi pia, re maislamu yontsi pia, hena pvanu waliyo, pvora waswilo mwaha 1445, ya ho mwezi wa Sharabu, yapvo lazima rishukuriye, rihimidiye, ika wajibu, raha redja handisa, nirudi nipveshe marahaba, nipvesheleni marahaba, nipveshe daula ya Komori marahaba, nipveshe daula ya Suudi marahaba, pvwa ukaya rende rifanya hedji ya ho mwaha 1444, rende o Hijazi, ridja, riwaswili ha salama, ribaliya mahujaji wandru shiwi ho shiwi, alhamdulillahi rabbil alamin, riwaswili pvanu, watsina ukaribaliya mwade, watsina karidja, ridja ramba ukaya ngapvo warilawa hula, hau watawa, sha alhamdulillahi rabbil alamin, ho shiwi, ho jimlifu hao, riwaswili hamwe ardhu yahatru, yapvo iyo shukura na himida, na ushukuriya Mwenyezi Mungu, mana hena zifanyishiyao, wo Mungu waeshe ndo uzifanya. Yapvo ripara na pvanu leo, ili ridje rimoneseni enamna ikao ragabili ye hedji ya ho mwaha 1445, ha wakati ikao rihundru barua yalawao Wizaratil Hedji, ya uka hedji ya unu mwaha isa igabili. Yaani, yapvo humonesani, risa rinikwe programme ya ukaya rangu mwezi wa septembre, ilazimu kepvo ze nyumba, e nyumba Madina ne nyumba Maka, isa iparihana, mana e système ngedjo bulwa omwezi wa septembre, ili ritiye eze hala ikao nde lazimu zifanyishihe, yaani, e handani zikoka mongoni mwa ze ndrongoo ziko uziswa mwe visa, izo nde ze nyumba, nde nyumba ya handani ya Madina, ne nyumba ya Maka, yapvo ngamonao, ke hedji isa ikurubia, yapvo ika wajibu rimpareni, ridje rimoneseni mbapvi enamna radjipanga na hedji ya unu mwaha. Nudinda djedi woni mbapvi, ya ukaya rikana wandru 200, ikao waka walipvi ye package, yaani ze milioni 3,5, yaani 3 240 000. Wandru 200 wao, amane namna mzidjuwao, kwadjaparwa, na rusubutiri zambe, mwanadamu yo handza, yo handza, she mwendza ndrongoo Mwenyezi Mungu. Yapvo kwadjaparwa, pvanu sikari na uzamba, ya uka pvanu hedji inu, wo udjo ukana ze mali, wo udjo ukana ze nafasi pia, she ka kudjaparwa, kudjaparwa. Yapvo narihentsi ukaya, e 200 inu, unu mwaha kwadjaparwa, ngaromba Mungu ka wadjo parwa mwahani. Eka Mungu apvendze. Sha ridja pvaya umparani, tsipare madhwamana wa eze agence pia. Pia, wadja pvanu ridja rihadisi. Ngamdjuwao, uka pvala hedji, ze ndrongoo zontsi zilipviwa pia. Ikana wandru 200, ika wajibu. Kao, sizonesa mbapvi pvanu tsika tsizivirilia, yo uka e nyumba ya Madina, ze service pia zilipviwa eshelekeze visa za wandru 200 zisi, watsike tabu. Yo amba pvanu ngarandzo nyumba, ngarandzo djao, e mapesa yao, yende Suudi. Zelizo nakaweleza wandru pvanu, e mapesa yao, yende Suudi. Yaani, riyapve harumwa système. Kana bari ya mwe système, nda mwe compte système, ikao, e mapesa yao, ngao yapvo. D'ailleurs, juzi, waripvesha habari, Kena pesa mi ngao pvanu, ngarifanyao, riyaredjeze. Hau ngabakiyo. Nge mongoni mwa wandru wakana wapara pvanu juzi, waiza djasi riwaonese. Ukaya, harumwa ze ndrongoo zinu piya, yala mapesa ngayo. Riwauzisa pvanu, riwauzisa le suala. Ka eni djo kandze mapesa yahe kapvatsi tabu. Ena mna kamzidjuwa, pvanu, tsena pvamdjo na mbesha marahaba nimshukuri. Na mongoni mwa ze ndrongoo zinu, yaka utsongeza rirenge mapesa yanu. Hususwa ndeze nyumba mana zikaza zilipvwa, ya Maka na ya Madina, ze service. Raisi wa daula hatowa amri, hamwambiya directeur de cabinet, haudolinda, eze visa zidje, sha kayiri mlipve. Eka rifanya ngo, tsi ulipva nyumba tsukoleza, namlipve shele ya kazila, zidja. Iyo part kuu ikao ye daula wairenge. Kima pesa ko tsi lazimu yakaye. Ye daula mbakana renga we part iyo na mtsula malipve. Eni zo udja na zo renga. Eka ze visa zidja, nuru ala nuru apvo, risali lipve. Kaka djadja, na zo na namna ya ukana redjeze, ye mapesa yao. Apvo mwandzo niwoneseni ukaya, rieleza, madhwamana wa eza agence. Ngamwelezo, e mahudjadji ikao ngwao harumwa 200 ikao waka lazimu wende unu mwaha. Niwambiye pvanu, ya uka e mapesa yahao ngayo. Sha rizisisitiza, riambiya wandru eza agence. Ena mndru urengwe mapesa unu mwaha. Ikao wasa agence za uka e madhwamana yo ya he hedji. Weka djangu rengo wakati na madhwamana yo ya hedji. Ya unga ni mtama liste rouge. Urengwe mapesa, sha tsi djentsi mongoni mwa wandru ikao ngwadjo kandza wende unu mwaha. Yaani, parce que demande, on a dit, on a passé demande ngiyo. Yapvo ula djamba kaya kana madhwamana yo ya wende yo hedji. Harumwa mwaha 1444, yadje yarengwe mapesa, pvo katsina madhwamana yo, ya unda mwe hedji, ya unu mwaha, yaani wo mwaha 1445. Ngadjo mnike mapesa ya, sha tsi djilindiye, ne mdjo. Rudjiri zambe pvanu ndo, mke mazahidi. Nda wanu wandru ikao, wandru weta fitna. Yaani, wandru wambiye mhadji, enda renge mapesa, be agence yapata wila ngiyo mbi, udjo unike mimi, be agence yangu ndo ndjema. Hena ngudjo dja pvanu arenge mapesa. Ikao hadhwamaniya agence ya isayansi wa pvanu. Yadjuwa yadja arenge mapesa. Yende harumwa agence pvwadjina yende yadja ndzwa pvanu, karina mwandziya. Mndru wo ngudjo kafishe, ya ukaya akene madhwamaniyo, ya ukaya yende yamwe agence ila, hadja yende yatowa fitina, ikao riza mba juzi, risisitiza mongoni mwa eze agence, ya ukaya mndru wo, risa ngadjo mtama liste rouge. Nirudi niwonese pvanu. Ya uka, harumwa wandru ikao waisa wandziha, ikao risa na niseze hazi. Wandru ikao wasa watowe mapesa. Hata pvanu apvasa pvasa inu. Déjà, wandru wala wakawandziha wakaudja confirmer. Risa wasuli wandru 200. Eshelea. Na pvo ngasina quota ya wandru 850. Kawo yeni quota wandru kawaida. Karitswandza djeni hundre, zila rakana hundra mwaha djana, na randziye, tsandziye na izo. Ngasina wandru 850. Ha chiffre ya shidjeni, 850 pèlerins. 850 pèlerins. Hamwe 850 pèlerins iho, waisa wandjiya wandru 200. Yaani 200 pèlerins wakana mapesa yaho hunu, waisa waya confirmer. Kwa ngwendao, kwatsudjizima. Unga monao, lezo rakamba pvanu, wandru wao, kapvatsi namna wadjoka utolwa. Ezo rafanya hindri, wanama. Ngamoneso pvanu ndo, tswanze mwanama, Ibrahimu yanike carnet ndzima, nonese pvanu, ili wandru waonese. De agence. Non, que cela soit que tafauti. Beke carnet ilo vierge, Ibrahima. Nike carnet ndzima pvanu, ili wandru waonese, ipva miliyo pvanu. Wandru waone ndo. Pvapvanu, ngamna kuka tafauti. Mndru andziya mwa agence, hadjamba ukaya mi tsitowe mapesa hangu. Hena carnet tsudjo baliya ye Agence Nationale du Hedj et de la Umra, ikao ye mndru wandziya hunu, sha rambiya ka mndru harumwa agence fulani. Uwe mapesa yahe nga hunu. Lilawe tafauti, ba tsere watike zindji pvanu za agence, ikao tsi lazimu. Agence wandru wandziya mwa agence. Tsiwambe ukaya mapesa yawo ntsinayo, na mnibadiliye yinu, ni confirme ke mapesa yawo ngamina hunu. Hata djo ndele kwa djanere yazo. Yapvo mwambiyo ndo nesu wa Komori. hena kartasi, tsidjo baliya ya Agence Nationale du Hedj et de la Umra, na we mdru uwe mapesa yaho yarumwa ye cachet. Tsena yarumwa ye cachet ya hunu, ni signé, na we izo ndapvo mapesa yahe katsi hunu. Apvo tsikandza nonesa. Yo nde mana rafanya hindri. Rionesa pvanu, wandru wao ridja pvanu rwandziha mdzima mdzima. Zila ticket za mwaha djana, rizira bapvuni. Randisa rangu 1 hata 200. Apvo wandru wanu kapvatsi mdru koshinda dja wazime. Premier arrivé, premier servi. Apvo wandru wanu 200 wanu waisa ngwao d'office, kamwe wapvendze ngwaona muo wadjo ndo Hidjazi mwahani. Yapvo inu djoka udja pvanu apvasa. Bwana ma, ngamdza pvo pvanu nono. Amma ezi inscription za unu mwaha. Nana ngamdjuwao, mwaha djana mkaba bali ya djinu ngwani. Moni. Ya ukaya, pvanu ya ba ndo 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 man istatwaa ilaihi sabila, ndo shindo ndo lele zinafasi. Mwone nuwa mwaha mitso mabiyane, kamparisa hedji ya rahisi, yani ya Komori, na mdje pvanu pvanga mdjo ndo hedji piya. Kapvatsi pvanu nibalili hata djo undre ya mlilo tsena mwahani, wake ma journaliste wanibalili yentsi, walona hedji ya urahisi, hane ntsi ya Komori, na pvo sisi ngasina luxe, hanu wandru ikao, ndalo ikao ngwafanyao, mana wo ngariwaonao, ngaripvao mashashi, ngasina eze ndrongoo piya, rangu shahula sha chai, shahula sha mtsana, shahula sha masihu, wao ikao ngwalipvao hata ze 10 000 euros, ngamdjisubutu nimwambiyeni, ngarombao Mngu mwahani rendje zizi, warishinde rundo journaliste, yende yahakikishe, yaoneze ndrongoo. Ya uka pvanu, izo ndrongoo ndo wamba pvanu, zinu katsi za ndrabo sha, za zinu walizona ukweli, ya zifilme ya ndozi pveya. Eze inscription za unu mwaha, ngapvo sharti, ngamdza pvanu nono. Ngari exigeo, soit des passeports, au des photocopies yahe passeport ya shikomori. Karina urenga passeport ya shidjeni rifanye inscription dje namna raka ufanya rika udjinasi. Des passeports ya shikomori, hawe photocopie, hawe kamunge manga ya scanner passeport ya shikomori ya rere dje rifanye inscription yahe. Unu mwaha riono kano kukana tabu zindji, wanama ma journaliste, no wanama wa Komori ikao nde mdudungao pvanu, inscription ya unu mwaha, alizamba unu nono. Hahandza ristope wala ndrongoo dja wafanya hindri. Rika ubuliya unu mwaha karina ubuliya. Leo bo Salimu, ngawuna mapesa, ngodjo udo renge na passeport udjo andzia, na mala wala tsi ndo wandru ikao ngwadjo ndo hedji, handza udje ubadili wambe ka pvanu, ngamdrongo ini tewo, ini ndrongo ini tewo, ini ndrongo ini tewo. Unu mwaha pvo mdjomba Sule na mkeradhi. Information inu mwito, mwitiye. Kande we dépôt ya inscription. Mana, tsimwambia na wandru bakisho na wandru 650. Ngari pasiao à 1 million 500 yo nde dépôt. Wonga si sûr, ya uke mdru wo ngondo Hidjazi. Wotsona mdru pvanu adja renge 750 000 atiya, à la dernière minute, ya pvala finalement ntsuhenda. Mdru adja towa 1 million 500 pvanu. Ya hantsi, ya pvo kamgwa pvendze, ye hedji yahe uifanya. Ya pvo kana kabakishwa na hindru, kana kaulila après wakati ye package djo kavumbulwa, parce que hasa towa, izo ya lazimu ya towe. Alors, ye ina mdru ya dhumaniya. Pvanu eze ntsi zinu wadjina, tsi ngarudungao. Wao tso lipve package piya. Pvanu wapvasa kamwe na mantsi ya Mamalezi, Pakistan na iyo. Wapvasa walipve package yaho wadjo kwenda. Mana wadjo kwenda mwahani tsena wesa walipve. Mana izo pvoka sélection. Unu daraja la kuwa ndrongo hantsi le linda, ngalidao mitsango, ngalidao mdjomba, ngalidao djao. Eka tsi sa tsi dhumaniya uka ngamwendo hedji, ya pvo nge lazimu wo mdru abaliye 1 million 500 yadje yahentsi pvanu. Tsimwambiani wandru wasa walio yapvo e 200, wandru ele package ya mwaha djana. Est-ce que ngadjo ka wa rembourser? Ngadjo ka wendjeziwa, ngadjo ka baki, sha eze e 3 240 000 sa ngizo yapvo. Wandru 200, waka lazimu wende mwaha djana, kapvatsi tarehi dje baka unike 1 million 500, ni yentsi yo ba caution yo djao, wahantsi 3 240 000 yahao ngiyo yapvo. Yapvo pvasa mwone suba. Wawasa wantsi kwaya wasa walipvi. Risano wafanye ze reçu, yapvo pvasa ndo ulinda, e package ya mwahani, par rapport na ze service. Ye isi, kedja siha, eka isi ngadjo wa rembourser, e différence. Eka nde ila uyo ngedjo baki, eka ngedjo kaendjeza la 20, yapvo lazima endjeze la 20. Sha izo karina udécider, ngedjo tsongeza, ne namna tudja par ze service, za unu mwaha, eka ze nyumba zipvunguza. Nuru wala nuru, yo nde radjo handza, ili risaidiye, mbapvi maudjadji watru, eka ibaki pvala pvapvo, ngadjo wona, usoni yo ngapvo ze nyumba, ngapvo mabus, ngapvo shahula, pvanu sa rifanywa package, sha riharaya, mdru eka wakandza rifanye package udjibu rikufwa hayo, kamdjo ritsa sha ze nyumba, rangu shahula, rangu Madina, rangu Arafa na izo piya, arende package. Sha ngiyo hadju. Amba pvo ngamumlindo nimparisa raisi, ndje nikompare. Mwono, sha pvasa tsaha pia, haripventa endi ni juzi, haripvea, mwambia ka, ngaridjo, ngarona uka ngiyo hadju, ngarindao, sisi ridje rende, rende raoneze habari izo. Voilà, yo ndo pvale mi nakandza nimwambie. Eka ridja tsena, upande wahe wakati udjo kafanya ze inscription définitive. Yaani, ndo wakati, masubana mwambioni. Eka idja wana septembre mdjo parani. Wandru wasa wandze 850 na djo bari. Eka karidja parisa ko. Ka Huruma, tsende harumwa Huruma, tsende hunu, nda hunu commissaire au plan, na parisa dhwamana wahe ze recensement, ili rione izo rahamba pvanu juzi la mene za agence. Yaani, ngemkinisha ukaya, wakomori waendjeza. Yapvo wasa linda we kartasi iyo. Ika iyo idja, nipveshe sumudi. Bale pvanu recensement irumilwa pvanu yahe kota yahatru, iyo ni ya 2003. Yaani ya 850 000 inu. Ikao, wanu ngwaundrao 10% par rapport à la population, inu ifanywa rangu 2003. Enga mwosi yo rangu 2003. Ye population ya Komori kaidja ndjeza? Si, yendjeza izo, ni confirmé ya directeur djana, meka yendjeza, yapvo wasa, pvanu ne mfungano, ngadjo parisa kartasi, wema dhwamana wa daula, wandzishe sumudi, ili ye kota yahatru, yendjeziwa, wa lazimu yendjeziwa. Tsina udjo mnikani chiffre, parce que izo chiffre ndo walo nizo, eka wasa wareleya zo, kati ridjo ka ubehe barua ribe, ngadjo mwambia, ka finalement, ye population yahatru yendjeza, wandru 200, wandru 300, mana pvanu ngamdjuwa ye population tsi ndiyelo Komori basi. Sha wana twalo manga, wanu mndru aza mwone kale wa Farantsa, unu mwaha waka wendja no walunga zidja. Wakandza waridunge. Kabla juzi sasa bari nini? Ye packaging yo wali. Komori ngudjo tsauwa, yalipve billet, yadje pvanu, yalipve pvanu mapesa na yadja wasuli package ya Farantsa. Yapvo ngamwonao ukaya leo, e Komori ngasinawo, sisi rasire daula riono namna ushinda riaccompagner e miadji yahatru, ili wawaswili hamwe ardhwi mitwarifu. Ya wakati ridjo kafanya inscription définitive, ena mndru tsudjo kana passeport yahahe. Ngarizamba uno nono, tsudjo kana passeport yahahe ya shikomori, yapvo ngaritsungamba ukaya pvo kairuziye. Tsiambiano, tsena mwambiwa ndrongoo zo ye diaspora. Hena mndru na pièce d'identité. Reka ndasi, reka nde agence. Mndru djo urere pièce d'identité yahe, eze 40 000, nde mfanye passeport, yake Mfarantsa, nde mfanyile passeport. Ye muhimu nde pièce d'identité. Eka ngeniyo. Ngadjo djo urere yayo sisi, na mfanyile passeport yahe, ili mdjo mfanyile yahe, inscription yahe. Yo ketsina mushkili. Sha ngandzo yakane ye nini, yaani nde passeport, nde pièce d'identité yahahe. Ili nimpermettre. Halafu, ngapvo zilo muhimu. Mwambieni ukaya pvanu ze ndrongoo sa zindja ndziani. Pvanu sisi ngaridjo shukuru djo ka uroha pvanu eka Mngu apvendze. Sa nandzisha Flynas. Mzungu waka urongoa amba ka on ne change pas une équipe qui gagne. Mwono izo rifanya juzi. Avion nda ruzadunga na wakati udzima. Ila kidja paro hata mwanyi suo nantsi. Alhamdulillah, ila shukuru ya Mwenyezi Mungu. Avion nda ruzadunga na usiku udzima. Zalawa usiku udzima. Ila ilawa saa 8, ila ilawa 4 heures, ila ilawa 20 heures. Décalage za 2 heures na 4 heures de temps, nawe shukuru. Rwandzisha Flynas. Nimwambieni ukaya pvanu ye djitsenu isa iwaswili. E date de départ, kawe eka Mngu apvendze, ritsaha Flynas. Ngudjo redjesha ukena ubadili. Ndrongoo tsa zila. Yaani, e miadji yahatru wadjo lawa pvanu le 3 juin 2024. Eka Mngu apvendze. Riwatsaha, hamwe le 3 juin iyo, walawe 425 pèlerins, yaani wandru 425. Iyo ngedjo ka mwezi 23 ya Dhulkanda. Yaani, le 3 juin, ngedjo ka mwezi 20 wa Dhulkanda. Eka Mngu apvendze, e miadji ngwadjo lawa hunu le 3 juin 2024. Ya ubali ya mapassager 425, yaani 425. E départ ya pvili, eka Mngu apvendze, ngedjo ka mwezi 27 ya Dhulkanda, yaani ngedjo ka le 4 juin, ibaliye tsena 425 pèlerins. Eka pvanu iho, ripveha ze statistiques zahatru, zahe mabadiliho yahe population yatru, yaani yaika yendjeza. Ngaromba Mungu pvatsu tsena, eka yo rendjeziziwa, eka d'ici septembre, e convention idja, pvatsu riwahi pvanu, ne fundi haruo ndaye djumwa, ribehe ha zile statistiques zatru, za population za recensement yafanyishiha, riwapvesheya, na uwini, wa rectifier, yapvo sudjo rectifier, na mbe wanu ukaya, zile ngo tsa zinu. Nurudi nimwambiyeni pvanu, ze dati ngasinazo pvanu, eka Mungu hapvendza ngasina Mungu. Le 30, yaani, yenge djoka le 7 juin, eka Mungu hapvendza. Iyo nge djoka le départ ya Madina. Yaani, mihadji wafanya ntsu ntsanu. Wadjuwe pvanu nono. Wadjo lawa le 30 ya Dhulkad, yaani, nge djoka le 7 juin, walawa Madina, wasezao Maka. Wandru watrende wawaswili Madina, wandru baki ntsu ntsanu. Omwezi mdzima wa Dhulhidja, wa mwaha 1445, ngedjo ka le 8 juin, eka Mungu hapvendze, wandru wadjo roha Madina wasezao Maka. Nirudi ni préciser, amwe mitola yatru pvanu, omwezi nane wa Dhulhidja, ikao ngedjo ka le 15 juin ya 2024, emihadji piya ngadjo lawa Maka, wendza tu Mina. Ulawa Mina wendza tu Madina. Ridja rifanye ze retour zatru za uredjei Komori. Ngadjo baki ntsu nne, ntsu ntsanu ule ulawa Arafa, udjeze Mina, udjulawe Mina, udjeze zatru. Ngadjo ulawa le 15 juin, eka Mungu hapvendze, ayi le 23 juin, yo ngedjo ka le 15 ya Dhulkad. Yaani ze départ zatru, ze retour, za ulawa Djida, udja Moroni, ngedjo ka le 23 juin 2024, eka Mungu hapvendze, ne le 24, le 23, ne le 24 juin. Le 23, ne le 24 juin 2024. Izo djo ka ze retour. Ngamrudi mbedjei, watsuwa iwarenga. Ya ukaya, eze départ zatru, yaani ndo mlawo hatru, ya mihadji, eka Mungu hapvendze. Ngedjo ka mwezi 26, ikao ngedjo ka 2024. No mlawo wa kado wa pvili tsena, ngodjo ka nde mwezi 27 wa Dhulkada, ikao ngedjo ka nde le 4 juin 2024. Ze départ zatru za Madina usasa tu Maka, ngedjo ka nde le 30 wa Dhulkada, yo ngedjo ka nde le 7 juin 2024. No mwezi mdzima ya Dhulhidja, ikao ngedjo ka nde le 8 juin 2024, usasa tu Maka. Na Arafa, ngedjo ka mwezi nane wa Dhulhidja, yo ngedjo correspondre wa le 15 juin 2024, ngedjo ka na mwa, inshallah taala, e retour yatru ya udjo masiwani, ngedjo kaya mwezi 15 ya Dhulkada, yaani yo ngedjo kaya, ngedjo correspondre, ayi ya Dhulhidja, mwezi 15 wa Dhulhidja, ngedjo correspondre e mwezi 23 ya mwezi wa juin, yaani le 23 juin 2024. E retour ya pvili, ike mwezi 16, yaani le 16 wa Dhulhidja, idjo correspondre le 24 juin 2024, wono mdrodjero hatru Komori, ika Mungu hapvendze, djo kana mu, wanono, ze ndrongoo zinu zipvire ndo, zipvire ha usalama, ili djeni fanye hedji, djeni hedji nko zifanya, inshallah taala, na kaka una swala, ngamdjo lidjibu kaka pvatsi, ngamdjo baya yapvo, inshallah taala, ngamdjo lika masuala mararu, ili libaki. Ndjo basule, mwana mabara, ndjo basule. Salam alaikum. Bwana directeur, kangari uzi mbali. Uhusu ndo umva wa wadzadze hatru, ka pvanu. Sha nge tujua ukaya, weni waka urongoa nayi, hamwe mba ya hula, no mahala me hola, no same ma juif. Eba izo ngozo kola uzo ndrabo. Ewa, marahaba, mwana mdru basule ufanano wadjane le suala ilo, pvanu, eno wakati mitso zamba, pvanu amba yoro pvanu, ndjo basule, eno teli inu, lo niyo ya Maka, inu ngasina takriban, na ngosuna lisedeji. Nishaje kalo ndzima basi rundu ze tabula tsuka mziunga. Manemi ya djuko teka madzima, rundu ya kemi ya djuwa kama loteli nne ntsamu za kamili. Usikula tsupa se loteli inu, na babula tsa loteli ridjuka mwa mashaka. Mwambe mdru basule, rangu 2019, kawadja ka hedji. Hata 2022. Ye nyumba yinu, sinera kawibuwa rangu 2019. Yaani, ye nyumba ya shuraka yinu, ikao ya irenga mdru adjina. Kedja bulwa mwa mahamini. Wona mwone, bali watsuibuwa mwaha, lazima wakona mushkila. Wakana kilimu za bushe. Waka madji yatsuka uhenda, iyo foti ya fatao. Emdru wa ire ndeli mwono bakaya ngufanya ze ndrongoo izo. Leo ndjulu na mushkili wao. Kadjulu shida li, Riwaneni zo Mnyezi Mungu yazitsaha. Amma bo Maka, ndo tiri ya Madina, ndo nasi ndjema mahamira. Ndje paro kana tabu. Sha pvanu izo nazo nambe nishelezize, hata tsiambiye mazeko agence. Tsilawaniziye wananyasi walo manga, pvanu si sontsi piya rila manga. Sontsi piya rila manga. Tsizonesa pvanu, raredjo lawa undru hedji. Kaya 2022, mwanama. Rika pvwadzima ndasi no wananyasi wala Farantsa, yaani, si rika mwa loteli ya kote, waka mwandru wa djina. Basi wala Farantsa wadja waoneze loteli zahatru, na wali pvime ndjia nasi, wene mashi. Wo kwadjakana chai, kwadjakana shola sha mtsana, kwadjakana shola sha masihu. Na fukwa mando hiyo kana zitsana zirambialo. Si rikana fukwa ya double linu, rikana ma zitsana zitsana. Wadja baba na simbe bona. Sha ndo waelewa wo, waone différence ya uka wale waono loteli lwa djina, wadja mwe hatru waono loteli lwa djina. Nuza bana di bo, mwanama, ndo maswila mza bo pvanu wanama, hususwa nde diaspora. Mana pvanu kamwende hedji, ketso za barongo wenayi. Na pvanu we manga hunu, mwezi mtoba sule, tsienshi maha 2005 Farantsa. Ngatsu paro beleza ndrongo za Farantsa ndje nizo Komori. Ye appartement nakaliyo Farantsa, tsi ndo nalo Komori. Ridiwaze. Pvanu rilawa mwa nyumba za nkatsa na magarandu, ngeri kaunda Farantsa, ndira ketsa mwa HLM. Na huka pvatsi ndapvo. Ya mndru kamba ukaya tsika ukatsa mwa nyumba toni, ngeri zikuni katsa mwa nyumba toni. Narambilane za kweli. Kapvatsi udjo kwambilana ndrabo, wakati mndru djo atongo tasi mndru kano ba chai. Leo tsena mparuswe chai Farantsa, mndru kamba Komori wawi. Mwana mndru basule, alo, wanama wanu, kira, kamwe ba kudjua hedji, na kene sens ya he hedji. Ka hedji tabu, nyewe ridja ritowa zila tabu. Mndru basu, apvo ya ukani mkwe hedji yinu, 2016, tsifanya hedji ya 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. Tsiono ze tabu za Wakomori nde mana nadja nafanya zinu. Uka utsamba pvanu ule pvanu ule kudjaka uparisa. Nyumba, uka ulala mshana ndapvala. Zitanda za superposé. Wakati wandru waka ulala pvontsi. Arafa wandru waka ulala mwa madji. Na Mina. Izo piya basi ulala mwa magodoro. Tsaha mndru na klimu. Wanu ngo shukuri yao. Hali uka ulinga madjiti na mabisi climatisé na mishana. Izo zikandao. Na wende ina ziru izo. 2011 udja hata 2015, ye package ika 1 million 600. Udja hangu pvanu, ye package ika 1 million 600. Ndo basule. Nori pvala 850 000, bo Al-Imam Azali, Mwenyezi Mungu adjo, netsomuri. Hadja pvanu pvanu ye djinu handani, hatowa avion ya bure. Nende daula Komori. Ha? Iyo katsu shukuriya. Alors, izo mimi nakandza nambe pvanu. Yoka, lwatsirenge ndola, haibala una ndola ni. Nuza bo foyer, ya ukaya, ye loteli ya Maka. Aleze loteli za Maka, ula ngo bila, ula tabasa. Enda ngudjona, ayi, ze loteli za Madina. Enda basa Maka. Ze loteli presque zindji zo ngaya. Parce que l'objectif ya he umra, ndo uka wende Madina, wende wazuru le kaburi la Mtrume. Uharimie, wende wafanye twawafu pvo umra uhisa. Yapvo kusina besoin ukaya sha Madina, la luxe. Parce que la lieu ikao, enda wono ya, hata wadjeni ya basa wabuliwa yani, ndo wazungu kama wadjo ndo wa visite. Maka kapvatsi mzungu yadjo paro ndo wa visite Maka. Donc Madina, oui. Wadjo djuwa pourquoi, mana hula, malaika, ze l'hôtel, ya fonctionnaire, hena wakati. Wanu wendao, wala wanu hao, wala wendao, wala wanu hao. Voilà. Alors, emdru djo hamba, bo basude. Salamu za bo banu zisisindi, eshila mahali, tshukana zitabu za kanizo. Yoka pvanu, Maka, kapvadja ya restauration. Ngolongo mndru pvondze yadja upichiye. Yani, sha ulaga shipvilo pvondze, shibaliwa udjo uservewa. Ezi loteli zindji za Maka nde heli iyo. Madina, wala ye restaurant ngiyo pvala. Alors, kena uparo shile mkinishiye yike sawa na hula. Na pvanu ngodi zo wizo. Lewe na wone bo mdru basule. E problème ya kainde. E mdru apesha hula. Na bouchon. Halawa rangu mwe restaurant yahe. 11 heures ili yadja niserve shahula basi ngwasuli 1 heure na 2 heures. Mi yadjo kususubiriya. Ngombe pvo kadjonga bahinga, ai, ye, ngatsuko shinda ritarumu ye ndziya ya Sudi. Ikawo ibalwe mahala piya. Lazima pvake wana tabu yaliyo. Uneke shahula Madina ngashipvo, bala kuna unda ze tabu ikao Maka, ngashipvo pvondze shibaliwa shidjo loteli. Yo nde ze tabu ikao raziunda, yo, quel que soit wo mdjomba sula mwambiyo. Tsoka na nyumba pvanu, wiba ye mezi mili pvodjona, pvodjo parisa, emifereji sa ifungutsu. Alors, yinu ikana maha mine. Ika tout à fait normal. Sha kapvatsi loteli. Sina mwambiyo pvanu. Mungu nika pvanu yenu wakati. So wambiyo ukaya, ye muhimu ya loteli yatru inu. Mondro ngwe maha miraru ya yinu kadja paro le samwaji. Kubarini, muso ngo uso msiri, ngo uso loteli. Ano propose loteli hata, sha yo, ngamwambiyo, est-ce que nabadili la samwaji bila, hata ndjiko parisa de pashi. Hata pvo, parce que ngapvo fidjo djindji na duniya, ye madjika sujwe tundu. Ena une mbaba ya samba kenzi ya inyongo, alo msirini, inyongo uredjo loteli. Ena mwetse ma loteli kaongo uzunguse, uzunguse, uzunguse wa, udjo tawa. Utsi la mdru basule miso dakata djeunde leo, umsiri wa Maka miso tawa. Makona mili miraru ndendao Maka, ngapvo ngamina repère, kene lwa pvanda mdru wasuli pvala. Kudjuwa mbaba yenda Maka handani, lazima ya tabu. Yo pvale na kaza na ba, kusoma. Tsikotsaha ubenufu, upande wa he liste d'attente. Akonesa ukaya mbaba ya eka umjarada rasmi uhisa. Ata shirika umwaha unu, kamna engagé liste d'attente heza djiri mwaha djana. Eka Arabie Saoudite mtsaho ya mnikeni bambu lahanyu, koyo mnikani. Ngamdjo fanya mli hubaya. Kamtsina liste d'attente. Marahaba mendji, ya wa ubaya, uzamba pvanu no sizonesa. Ya uka pvanu risaisisse les services concernés yahe recensement. Ili warinike, wonesa, ujitihadi uka Komori waendjeza. Sisi, ngaridjo uka ngasina quota ya 850. Ngaridjo fanya ze inscriptions za 850 ribaye. Haudo lindiya. Rifanye barua. Eka le djawabu lidja. Ngaridjo wapara. Kalidjadja, kana undja mwezi mwatatu mwaha djana. Na mwono ranyi, rasi, tsoka hunu, mdjuzisa, epvanu raha, ewala wangu, ewatru noze visa, ekwadja tini wa Ngazidjao. Kila, wana tende ula Saudi. Namshukuriyo, ambassadeur wa Saudi. Hanambia, non, non, non. Namkiradhi, mdwendelea ne quota yahanyu rangu. Munde confirmation ya ndrongoo nge mwanonse. Yo mbona pvasa. Kana udjo confirmer 1000, na sisi kwa 850. Namkiradhi rifanye inscription ya 850, na udjo uziya. Ini ya parwa, parwa. Ini ya suparwa, kadja parwa. Ini mana lazima wana kabula. Eni ulona madhumani yoni mwambia ni pvanu. Na umwona te caution. Unumwa. Riyeza, 1 million 500, mubalo 1 million 500, udja pvanu. Abo wasa décidé kamdo. Uhijazi. Iyo équivalent ya 3000 euros. Simwambia nuka ngapvo rantsi 6612 euros. Unatimizi presque madjana mayili yao. 6612 euros kwatsurenge mapesa hao. Wao wanende wasi wa Komori. Wao wadhumani wao ndo hedji sha kwadja parwa unu, mwaha djana. Unu mwaha waumbao Mungu, ke wadje waparwa. Yapvo marahaba mendji. Utimize swala la rangu. Naam, swali. Waka wadjia balbala, ze makati za mwiso, wakati she sabu shila sha mwiso makubaliwa. Yoka waka hwenda, waka double mapesa mendji, no bora wandjo hedji. Ne swala ilo na ubenufu, wala nda mambo watsoka hao. Mwana Salimu. Swala wanyasi diaspora banga waka pvanu, waka wendza marufu. Mwana Salimu, mimi upande wahangu, zo mwambio. Eka usa wandzia pvanu, usa sekati yandziwa, swala mdjo ka double. Amuni koshedi pvanu, tsabaka mimi pvanu. Zo mwambio ate daula. Kapvadja pvanu dja intervention pvanu. Yoka towa ula uteule. Eke 850, mdru ngena ticket ya hangu inu bo Salimu. Ibali ya 850 pvanu, tsali, oh non, numéro d'ordre de pèlerin, 1 jusqu'à 850. Mdru mwana sima la valeur atouche. Parce que on sait que les zinu ngazi numéro towaho. Ye mdru wa iba sanzu pvanu, apvasa tunga ordinateur. Ngiya ordinateur yinu, ngiya ordinateur yiyo. Yabo, nambiye namna mdru atukuta zimwa, wandzo mdru madjina yandjeze mapesa. Na renso mwangu. Eka usaula wa pvanu, bali mdru, amwambiye. Inandzia mwa agence, ola raha ntsi andzia dja parisa ma place, inafanya ndini hiyo watu wana mu garantise. Kapvadja ya mkarakara pvanu. Upande wa agence nationale ne hedji no umra, kapvadja ya mkarakara. Nurdini avertise. Wandru wangu walitsaho tabu. Tsena mwana Salimu mwambio. Na iyo c'est interdit. Mwahani ngaridjo funga mrusumu. No wandru ndo watsaha ze visa za furada. Yaani, Wandru waone ze ntsi ikao ze quota kedja waswili, wanu, wademande visa. Ndo ikao basi wandru Dar es Salaam, ndazi yazo zifanyisha hale, emahujaji wadja udjihundra pvanu, na problème shiyo na madjana mayili. Ngam avertise ze agence. Ya ukaya ni mdru djo baliya. Mdru ikao abaliya visa furada. Wakana uridunga. Wakadja ya mwendini hatru. Mana ngapvo mupvira mikarakara mindji mwambe pvanu ni dénoncer. Hususwan nambiye wanama, wanashe wangu, wanazioni, nambiye mahujaji. Na wakati ula wa Komori, pvala ngwaona magide. Emahujaji mwendao, wendo wa inciteo. Ngarihundrao wanazioni wendji, wedjao hedji, wedjao rengeza nyumba zao mahujaji wekantsi, sha zila piya ndeze famille ndo wambia kana mdji. Tsizi constater Madina, tsizi constater Maka, Arafa na Mina ngarihundrao ze problème izo. Wono wandru ikao wakati ndo wanda sinao, wala wanazioni walo hula udjao renge magodoro watru welala. Na rikeradhi, nambiye mahujaji, nambiye neze agence, ka ngwasongezao emahujaji wambe ukaya, wahundrwa na tabu, neze tabu izo, rizienshi unu mwaha, mahujaji ikao kwadja parisa magodoro yao, nde parisa magodoro yarengwa, yalona ni wandru wadjina pvondze, na wala nusi wandru lasi. Alors, na si ngarifanyao ze efforts zatru ya usongeza, emahujaji watsitambiye. Apvo tsikandza nambe pvanu, wanama wanu.